Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ leuˆ yuˬ kuiˬ yuˬ taˍ ve hk'e le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ca yehˇ ve law k'o, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a taˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw gaˇ ve, nawˬ hto laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ, ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Tiˆmoˉseˍ ve liꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Tiˆmoˉseˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ chi ve teˇ daw kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to liꞈ chi ve teˇ daw htaꞈ hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le? Tiˆmoˉseˍ chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e le, AD Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 63, 64 chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ chi ve teˇ daw htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve ceˇ. AD 63, 64 le chi hk'e ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ chi ve teˇ daw htaꞈ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve ceˇ. Chi ve AD 63, 64 teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Hkriꞈ yaˇ laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ, ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, chi ve teˇ yanˇ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Maˍ hkawˇ maˇ kaˇ jaw jaw ve tawˆ la ve, Hkriꞈ yaˇ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ kaˇ jaw, a loˉ bon maˍ hkawˇ chi hk'e le ve daꞈ jaˇ, hto chi maˇ kaˇ jaw chi hk'e le ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ po hto k'oˆ leh, chi hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aˇ suh dawˇ law ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve chi hk'e le ve tawˆ la ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve hk'e law k'o hk'e leh chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Tiˆmoˉseˍ bvuhꞈ ve liꞈ chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ hpiˆ ve maˍ yaꞈ ve maˇ cawˇ cawˇ ve maˍ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ chi ve teˇ peˆ bvuhꞈ ve, liꞈ chi ve teˇ daw bvuhꞈ ve chi kaꞈ dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh htoꞈ ma dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ ve liꞈ, tawˍ daꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Leh liꞈ chi htaꞈ g'aw ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve chaw liꞈ chi htaꞈ g'aw law k'o awˬ g'aˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon, liꞈ chi ve htaꞈ g'aw gaˇ ve chaw g'aw ve chaw hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ cawˇ chehˇ ve laˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ chi hk'e le ve chaw, liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi hk'e le ve maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e le loˍ ve chaw awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˇ yeˬ tuˬ, hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi hk'a dehꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ laˇ maˇ heˆ laˇ ve shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o 1 Tiˆmoˉseˍ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'e leh hk'a peu-eˬ kaˇ naˉ uiˍ ve hk'aˬ ma cawˬ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkawꞈ maˬ cawˬ ve le. 1 Tiˆmoˉseˍ k'oˆ ve chi liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh 1 Tiˆmoˉseˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 te leh 6 hk'a gaˬ cawˬ ve chi ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˍ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve le. 1 Tiˆmoˉseˍ chi htaꞈ shehˆ taw hk'e pehˍ leh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ le. 1 Tiˆmoˉseˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve. 1 Tiˆmoˉseˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ jehˇ tcuh ve k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ tawˍ piˇ ve hk'e le naˉ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ jehˇ tcuh ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ tawˍ piˇ ve le. Chi hk'e le ve awˬ lawn hpehꞈ ve ceˇ. Kaˇ naˉ uiˍ ve 1 chi htaꞈ ca nyi nyi law k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ Pawˇluꞈ yawˇ taˍ bvuhꞈ ve Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hpehꞈ ve pa taw leh, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve hk'e le awˬ chawˇ meuˆ daꞈ tuˬ ve liꞈ hk'e le teˇ taw kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e le a, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ chawˇ meuˆ daꞈ ve hk'e le liꞈ teˇ taw hpehꞈ ve pa taw, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ awˇ ceuˬ bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˇ lawn choˬ kaˬ lo 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˇ lawn chi awˬ hk'a leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui awˬ nu paˉ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ ve awˬ lawn awˇ lawn chi htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 chi awˬ hk'aw lo htoꞈ ma ve awˬ lawn bvuhꞈ ve le, Pawˇluꞈ chi awˇ lawn k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ lawn maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ awˬ lawn ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ paˍ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw yawˇ hui ve awˬ to maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hui ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ le. Yawˇ hui awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ maˍ paˍ maˍ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ chi a shu le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ lawn maˍ chehˇ ve chi a shu le. Chi pa taw leh, choˬ kaˬ lo ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ ngeh chaweh k'oˆ a ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ k'oˆ ve a pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aˬ hk'e te gu cawˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ maˍ paˍ tawˆ la laˇ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ cawˬ la k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ a ve shaˍ tiꞈ piˇ a ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Daꞈ ve maˍ shehˍ hpaˇ leuˆ tehꞈ te yawˇ awˬ ta le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ ta, daꞈ ve maˍ shehˍ hpaˇ leuˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ lawn chi ve teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh dawˇ hk'aˇ chi hk'e piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Leh nyiˇ lawn teˇ lawn, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn k'oˆ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˍ yaꞈ ve awˬ lawn, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ lawn Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ lo, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ ve leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ le, maˇ heˆ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yuˬ veu laˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ cawˇ e te yehˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ cawˇ e te yehˇ tuˬ maˍ ve chi hk'e le ve maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve le. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, chi ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ nyiˇ lawn teˇ lawn 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e law k'o leh, shehˆ lawn teˇ lawn chi Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ teˇ lawn le, nyiˇ lawn teˇ lawn hk'e maˍ yaꞈ ve, maˍ yaꞈ ve awˬ lawn, shehˆ lawn teˇ lawn k'awꞈ gaˬ law k'o, maˍ cawˇ mehˆ cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ lawn Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ le, ka naˉ uiˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ ehˉ 12, 17 hk'a gaˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ lawn Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ chi Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve mehˍ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve. Leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ, chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ, ngaˬ huiˉ ma hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, choˬ kaˬ lo hk'aw Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ le, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Chi hk'e le law k'o, cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le law k'o hk'e htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ lawn chi ve teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ca loꞈ nyi cawˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ hk'e le cawˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ law k'o hk'e le, Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, te tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e le te tawˆ la ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o, miˬ k'oˍ lonˉ mawˬ ve pa taw leh teˇ hk'e ceh ca loꞈ nyi a shaˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw leh hk'e leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ ve pa taw, Co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˉ chehˇ pa taw hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi hk'e le ngaˬ hui maˇ na g'a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le. Chaw chawˇ chaw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn teˇ lawn lawn ca tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui shawˍ nyi maˇ g'a ve oˇ ve aꞈ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve chaw hk'e leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve oˇ ve aꞈ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ ve shaˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tehˆ a laˇ kaꞈ yaꞈ ve shaˍ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve shaˍ ve kaꞈ, chi ve awˬ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi, chi ve awˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, chi ve awˬ ngaˬ haꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve aꞈ pa taw leh, yaꞈ piˇ cawˇ a ve hk'e le te g'a ga awˬ g'aˇ g'a piˇ leh g'a ga chehˇ ve le. Chi hk'e le ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, chaw kaˬ lo 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi aꞈ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw a kaꞈ, nawˬ hk'aˬ hk'e nyi ma cawˇ a kaꞈ, hk'aˬ hk'e nawˬ pawˆ chehˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e nawˬ g'a caˇ chehˇ kaꞈ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, maˇ cawˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ ve k'oˆ gaˇ na, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve. Maˇ cawˇ mehˍ shaˍ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh hk'e te hpehˇ teh chehˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a oˬ ve chaw hpehꞈ oˬ ve k'oˆ chehˇ ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ maˇ tawˇ puiˉ k'oˆ ve. Oˇ, ponˬ laˬ ve nyi hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'a te yaꞈ ve kaꞈ yaꞈ nyi ceuˬ kaꞈ k'oˆ k'o, ha lawˬ, cheꞈ naˍ jaˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te laˇ ve k'o, yuˬ tiˍ laˇ leh yaꞈ nyi ceuˬ kaꞈ chehˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tcuhˆ laˇ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ teh la ve, chi Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te cawˇ le chi ve. Ngaˬ hui Moˉseˍ ve awˬ liˇ law k'o yaꞈ nyi haˉ pui baˬ pehˍ kaꞈ chi ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ te maˇ cawˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'uˇ suhˉ baˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'uˇ suhˉ baˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ baˬ maˇ haˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ leuˉ ve awˬ lehˬ meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ to la leh, yaˇ miˇ-oˬ, hk'aˬ k'ai peuˬ le chaw, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ chehˇ-oˬ, Yeˍsuˆ k'ai peuˬ k'o. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Yeˍsuˆ lehˬ haˉ pui g'awˇ leh yawˇ g'uˇ suhˉ baˬ hpehꞈ ve le, yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ k'awꞈ taˍ-oˬ, teˇ pawˆ k'o caˉ leh taˇ k'awꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Yaˇ miˇ ma chi te cawˇ a ve laˇ? Yaˇ miˇ ma chi te maˇ cawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ chi te maˇ cawˇ ve chi a yuˬ tiˍ leh, suhˆ caꞈ naˍ caꞈ maˇ te, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ ve. Chi pa taw leh chaw kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e te tawˆ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve ceˇ. Chi ve maˇ tawˆ la, chi hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Pawˇluꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw awˉ lawn teˇ lawn Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˉ lawn teˇ lawn, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve chi, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hteˇ lehˬ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ ve le. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hteˇ lehˬ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ ve chi, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha pawˇ hpehˇ hkawˇ yaw a ve, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ hpeuꞈ maw laˇ ve chi htaꞈ biˇ la tuˬ ve nawˬ cawˇ caˇ leh te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ a ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Awˉ lawn teˇ lawn, teˇ lawn k'o hk'e leh a, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ te tcuh ve pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ yawˇ g'a te cawˇ ve G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ ve chi, Tiˆmoˉseˍ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, nawˬ te cawˇ ve a maˇ cawˇ ve maˍ hk'aˇ nawˬ tawˍ leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˍ tuˬ ve chi nawˬ ve kanˉ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hteˇ lehˬ awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ lawn awˉ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Pawˇluꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ awˬ ta leuˆ teh cawˇ ve ceˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ, maˇ daꞈ ve maˍ shehˍ hpaˇ cawˬ la law k'o, ngaˬ hui yuˬ baˬ leh hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve maˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui k'awꞈ leuˆ teh cawˇ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw maˇ heˆ heˆ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ teˇ hpaˍ loꞈ la law k'o, ngaˬ hui tawˍ daꞈ cawˇ ve ceˇ. Maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ cawˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la tcuh cawˇ ve ceˇ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, cawˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ ve ceˇ. Cawˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ ve a yiˉ te cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Te k'o awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ tcuh cawˇ ve ceˇ. Chi ve chi 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e leh, nyiˇ taw teˇ taw chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 hk'a gaˬ chi nyiˇ taw teˇ taw le. Nyiˇ taw teˇ taw chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hteˇ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui leuˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn le. Hteˇ ve cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui leuˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ a ve hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ cawˬ ve a pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ leuˆ teh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ chaw hpawˆ lehˬ hteˇ lehˬ hk'a dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ma da chaw teˇ g'aˇ le le aꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hteˇ lehˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve ceˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 chi le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hteˇ lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ma daˇ ve Hkriꞈ yaˇ hteˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve ceˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 chi lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ maˍ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ a ve hk'aw, yaˇ miˇ ma maˍ shehˍ sheˆ shehˍ hpaˇ tcuhˉ tcaꞈ taˇ te tcuh k'oˆ ve le. Chi hk'e le ve a pa taw leh yoˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laiˉ moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma k'aw jaw hk'oˆ maˇ g'a taˆ ve le, yaˇ miˇ ma bon hkawˇ maˇ g'a maˍ ve, yaˇ miˇ ma liꞈ hpu maˇ g'a g'aw ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ g'a g'aw ve k'oˆ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e hk'a k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma tcuhˉ tcaꞈ taˇ te tcuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Leh ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ te shehˍ hpaˇ, maˇ heˆ law k'o ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o bon kawˇ a pfuhˍ cawˇ chi hk'e le ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Chi a pa taw leh bon kawˇ a pfuhˍ cawˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e le ve chaw k'ai cawˇ ve le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ ca maˇ g'a ve chaw hpehꞈ cawˇ ve, kanˉ tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Bon kawˇ a pfuhˍ cawˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ chaw, kanˉ tiꞈ yeˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Chaw kaˬ lo awˬ hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ a ve chaw, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ ve chaw le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ leh shu aꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve le, chaw te kuiˬ oˇ te kuiˬ oˇ hk'e le ve chaw hk'e leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw tehꞈ chaw kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hteˇ leh chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'a dehꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ ve, yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ, awˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ, awˬ to hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ, hpehˇ pawˍ yaꞈ ve hpehˇ baˬ ve chaw chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma tehꞈ chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon kawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, pfuhˍ cawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le hpehꞈ ve le. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ ve htaꞈ maˇ kawˇ te, maˇ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ maˇ te ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a ve chaw leh, hpu shi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw, na g'a mehˍ laˇ laˇ awˬ hkawˇ yaw chehˇ ve le le. Hpu shi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw k'o, hpu shi htaꞈ maˇ ca ve chaw maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Hpu shi htaꞈ maˇ haꞈ ve, haꞈ ve leh ca ve chaw maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ laˇ k'o hk'e leh ca ve naˉ. Haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, a shu kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve le. Haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ laˇ. Maˇ heuˆ daꞈ sheˍ kaꞈ maˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui chaw haˉ tehꞈ nawˬ yaˇ miˇ haˉ tehꞈ k'o kaꞈ nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ tawˇ ca yaw la maˇ hpehꞈ ve le. Chi beuꞈ yawˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw TV hk'aw ca nyi maˇ k'oˆ, clip hk'aw ca nyi maˇ k'oˆ, Facebook hk'aw ca nyi maˇ k'oˆ, YouTube hk'aw ca nyi maˇ k'oˆ, tawˆ la chehˇ ve clip Awˬ ha htawnˍ ve tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e le. Yaˇ miˇ, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ awˬ moˍ shawˍ leh, awˬ kaˍ nu yaˇ miˇ ma k'awꞈ loˍ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te loˍ dawˇ ve le. Nawˬ htoꞈ ma te ngaˬ chaw haˆ ca kaˇ ve le. Nawˬ htoꞈ ma te ngaˬ chaw haˆ ca maˇ ve le k'oˆ leh, taˇ te taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na ve, nawˬ taˇ maˇ taˇ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na ve k'oˆ leh, dawˆ loˍ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ htawnˍ keu leh, YouTube hk'aw hpehꞈ le, Facebook hk'aw keu, laˇ ciˬ laˇ yaꞈ chi hk'e te haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaˇ chi ve teˇ g'uiˬ maˇ na g'a leh, chi hk'e mehˆ law k'o, yawˇ maˇ ve chaw haˉ chi shu teˇ g'aˇ ca k'awꞈ maˇ laˇ k'o hk'e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh k'awꞈ peꞈ nyiˉ suhˍ cawˇ k'o maˇ dawˇ nyi k'o le. Yawˇ awˬ hk'e leh shu maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, shu teˇ g'aˇ ca k'awꞈ maˇ e lo, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve shiˍ cawˇ k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ dawˇ g'a leh, awˬ moˍ k'awꞈ shawˍ lo ca k'awꞈ loˍ dawˇ e ve le. Maˇ tiˉ maˇ htawnˍ ve maˇ paˍ ca k'awꞈ loˍ dawˇ e ca k'awꞈ yaꞈ e. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te dawˇ e ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw ca yaꞈ e ve le. Oˇ ve htaˇ yawˇ haꞈ ve pa taw leh, nawˬ taˇ ca htawˇ la, nawˬ taˇ ca kaˇ la k'oˆ gaˇ k'oˆ ma yawˇ haꞈ ve le oˇ ve chi. Haꞈ ve awˬ viˉ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hpu shi aꞈ kaꞈ hk'e yoˬ. Hpu shi aꞈ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui leh awˬ haꞈ laˇ law k'o hk'e leh, shu htawˇ maˇ hpehꞈ, shu te maˇ hpehꞈ, shu kaˇ maˇ hpehꞈ ve, chi hk'e le tawˆ la ve le. Chi pa taw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ te gaˇ puiˉ ve leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a nyi haꞈ shaˉ maˇ g'a ve leh, hpu shi aꞈ haꞈ ve chaw chi hk'e le ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ cawˬ ve leh, maˇ cawˇ ve maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ paˍ cawˬ ve pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve maˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui k'awꞈ leuˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve le. Yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve chaw le. Ka tiꞈ yeˬ ve chaw, cawˇ daꞈ awˬ hawˍ daꞈ ve htaꞈ haꞈ ve chaw leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a nyi haꞈ shaˉ g'a ve, hpu shi aꞈ maˇ haꞈ ve le. Chaw chi hk'e le ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo leuˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh shehˆ taw teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ chi shehˆ taw teˇ taw hk'e ngaˬ hui tehꞈ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ taw hk'aw, ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ uiˍ ve 6 hk'a geh chi hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ. Cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ le. Cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ yawˆ yan taˍ uiˍ taˍ mvuh. Oˇ hk'e k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve maˍ shehˍ hpaˇ leuˆ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve maˍ shehˍ hpaˇ chi daꞈ kehˬ ve chaw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, maˇ daꞈ ve maˍ shehˍ sheˆ shehˍ hpaˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o shehˆ law teˇ law chi awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ chi awˬ hk'aw hk'e le hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o deˇ daꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ceˇ. Maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ chi awˬ leh meuˇ k'o deˇ daꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi pa taw leh cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ maˍ shehˍ sheˆ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi leh maˍ k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh yehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ te ve htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e le ve k'o hk'e leh maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ chi pa taw leh chi hk'e le ve k'o ngaˬ hui taˇ taˍ uiˍ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Leh Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ sheˍ ve le, ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ ve chi hk'e le ve chi htaꞈ neˇ geh laˬ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to chi hk'e ceh ceh k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, chi pa taw leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ ve chi awˬ hk'e leh neˇ geh laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ ve chi pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve yonˍ hk'aˆ baˬ ve ceˇ. Hk'e law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ paˍ teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'aˇ suh nawˬ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve chi htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ maˇ g'a ga te law k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ tehꞈ chi hk'e te maˍ ve le. Chi hk'e te maˍ laˇ k'o, Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma te neˇ geh laˬ ve k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te leh g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ nawˬ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ nawˬ ca k'oˆ ve law k'o, maˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ chehˇ ve chi chaw laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ cawˬ ve. Ngaˬ hui hpu taˇ taˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-o dawˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ leh hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve dawˇ ve, ngaˬ hui bon yehˬ k'ai leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve dawˇ ve chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e le maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ yonˍ leh nawˬ haꞈ yuˬ ve law k'o, oˇ ve chi htaiˍ hk'awꞈ ve nawˬ g'a ve. Chi hk'e le te maˍ laˇ ve law k'o hk'e leh, maˍ hk'aˇ shiˆ hk'aˇ oˇ ve chi cawˇ ve, ngaˬ hui taˍ uiˍ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ mehˍ. Nawˬ hpu taˇ kaꞈ g'a keu ve mehˍ. Nawˬ chi hk'e kaꞈ g'a te mehˍ. Oˇ ve kaꞈ g'a ci ka ve mehˍ. Chi hk'e kaꞈ maˇ te hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te laˬ chehˇ sheˍ law k'o, oˇ hk'e te htehˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve law k'o, maˍ hkawˇ ve awˬ maˇ cawˇ ve k'o. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le te maˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ceh mehˆ nawˬ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'a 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 te sheˍ k'oˆ law k'o, maˍ ve oˇ chi neˇ geh laˬ ve mehˍ tehꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e ceh ceh k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve yuˬ laˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw ngaˬ hui shaˍ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ma ma ca cawˬ le k'o maˇ jaˇ ve. Chi hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpaꞈ te leh hpaꞈ k'oˆ ve kaꞈ ci ka tuˬ ve awˬ liˇ peh jaˇ ve a, awˬ ha awˬ ha maˍ cawˬ ve hk'e le. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Shinˉ nyi k'o hk'e leh kanˉ te maˇ hpehꞈ. Shinˉ nyi k'o hk'e leh suhˉ hpaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Shinˉ nyi k'o hk'e leh yaꞈ k'aw teˇ kiˇ lo awˬ liˇ juˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aw k'awꞈ keu la ve. Nawˬ hui chi hk'e le ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ te sheˍ law k'o nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'oˆ chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve awˬ ceuˬ le. Chi hk'e k'oˆ leh maˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi maˇ cawˇ ve, maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ maˍ yaꞈ ve neˇ geh laˬ ve k'oˆ chehˇ ve chi chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve k'oˆ ma shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ liˇ teh ve le, chi kaꞈ awˬ liˇ teh, oˇ ve kaꞈ awˬ liˇ teh, chi kaꞈ awˬ liˇ teh, oˇ ve kaꞈ awˬ liˇ teh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi maˇ cawˬ ve maˇ daꞈ cawˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ hawˍ ve law k'o neˇ geh laˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh laˬ ve mehˍ le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw leh yaꞈ nyi maˍ yaꞈ chehˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh ve chi ve teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh ve chi ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh kaꞈ nawˬ hui g'a g'aꞈ te sheˍ ve mehˍ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le teˇ g'aˇ maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Leh chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te maˍ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve caˇ maˇ hpehꞈ, oˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ, chi ve caˇ k'o venˇbaˆ cawˬ ve, oˇ ve caˇ k'o venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e teˇ g'uiˬ le g'a ciˇ kaˇ jaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mawˬ le. Caˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le a, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw bon lawˬ leh chiˇ mvuh law k'o hk'e leh daꞈ kehˬ ve deˇ deˇ yoˬ k'o, caˇ keu ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a venˇbaˆ te la maˇ g'a ce. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve te tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi venˇbaˆ te g'a ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a ma le oˇ caˇ tuˬ aꞈ ceh venˇbaˆ ca g'aꞈ taˍ chehˇ ve le, teˇ chi hk'e kaꞈ caˇ ve la venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chi shu caˇ maˇ hpehꞈ ve g'a chi maˇ daꞈ kehˬ ve g'a k'oˆ leh a, chi hk'e le ve awˬ liˇ g'awˆ teh ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le Pawˇluꞈ k'oˆ ve a. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve a g'a-oˬ ma, htaiˍ hk'awꞈ ve a g'a-oˬ ve, hkawˆ kuˬ ve awˬ baˬ paˉ awˬ chiˇ teh laˇ-oˬ ma Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te sheˍ le k'oˆ k'o, k'awꞈ pawˆ loꞈ la leh hkawˆ hk'aw k'awꞈ chehˇ ve k'o, chi ve kaꞈ g'a nyiˉ tiꞈ ve, oˇ kaꞈ g'a cawˬ ve, chi kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, oˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, oˇ kaꞈ ca k'awꞈ yuˬ tiˍ la, a shu yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ yuˬ tiˍ k'awꞈ g'awˆ haw chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yaꞈ nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ceh yuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ca chiˇ nyiˉ la ve, k'awꞈ ca chiˇ teꞈ la ve chaw taˇ te tcuh loˬ. Leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ k'awꞈ cawˬ e le k'o, Hkriꞈ yaˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiˍ k'o hk'aˬ hk'e te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ nyi chi ve teˇ nyi maˇ daꞈ law k'oˆ ma, awˬ nyi chi ve teˇ nyi maˇ cawˇ law k'oˆ ma hk'e awˬ k'ai ve le. A naˍ baꞈ chi ve teˇ maˬ maˇ daꞈ law k'oˆ ma, awˬ nyi awˬ haˉ chi ve teˇ haˉ maˇ te, awˬ nyi awˬ haˉ chi ve teˇ yaˇ maˇ yehˇ hk'e awˬ laˬ ve. Awˬ nyi awˬ haˉ kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ hui maˇ k'awꞈ ca chiˇ nyiˉ k'awꞈ ca teh la chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve kaꞈ, nyi ma k'awꞈ sha leh oˇ hk'e le ve hawˉ k'awꞈ loꞈ e chehˇ sheˍ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ cawˇ ve maˍ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve Tiˆmoˉseˍ ve awˬ co-e, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi ve awˬ co-e htaˇ le. Chi hk'e le ve pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ k'ai ve chi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ te ve teˇ ceuˬ le le chi daꞈ ve awˬ ceuˬ laˇ nawˬ k'awꞈ nyi nyi sheˍ k'o, shu mawˇ ca hk'awˇ ve a loˉ ngaˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ pa taw, ngaˬ ponˬ ve hpehˇ g'a-oˬ pa taw, shu mawˇ hk'awˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Shu mawˇ hk'awˇ nawˬ hpehꞈ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, nawˬ shu mawˇ hk'awˇ piˇ pa taw nawˬ hk'awˇ shehˍ hpaˇ oˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Nawˬ ve mawˇ maˇ heˆ, shu mawˇ yuˬ laˇ nawˬ mawˇ ca yehˇ ve chi cawˇ a ve laˇ. Chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve a, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ pa taw hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ-aw k'oˆ leh te k'ai maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ pa taw tzuhˬ dawˬ g'a hpehꞈ-aw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ pa taw shuˉ dawˬ ve g'a hpehꞈ-aw, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le taˇ ca nyiˉ tiˍ la tcuh k'o, tzuhˬ yeꞈ caˆ, shu yeꞈ caˉ ve chi tzuhˬ leh shu nawˬ hk'oˆ k'awꞈ chi nyiˉ k'awꞈ chi teh chehˇ sheˍ law k'o, ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve chi g'a-oˬ ve k'oˆ ve chi cawˬ sheˍ laˇ. Ngaˬ awˬ to aꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ g'aˆ shaˍ maˇ caˇ ve law, ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a sheˍ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ g'aˆ shaˍ maˇ caˇ ve chi ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a mehˆ ve laˇ. Caˇ k'o nyi ma beuꞈ ve ngaˬ maˇ caˇ ve maˇ caˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Caˇ k'o nyi ma beuꞈ ve chaꞈ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ maˇ caˇ gaˬ ve, oˇ ve caˇ leh teˇ ceuˬ k'ai ve maˇ heˆ. Maˇ caˇ leh, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui awˬ ceˬ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ceˬ chi hk'e le ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, awˬ liˇ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui nyiˉ tiˍ leh, oˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh ve taˇ te, taˇ te tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ leh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chaw chi ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te maˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui chi ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ law k'o, nawˬ hui awˬ paw sha ve chaw k'oˆ ve awˬ lawn k'o, nawˬ hui G'uiˬsha chaw paw sha ve pa taw leh, chi hk'e le ve pa taw hteˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaˬ lo la mehˍ le. Taˇ kaˍ paˍ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ teh tawˆ la leh awˬ liˇ teh tawˆ la ve chaw, paw sha ve chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'o, paw sha ve chaw maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ law g'a paw sha ve k'o, chi pa taw taˇ kaˍ paˍ nyi ma sha jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ le oˇ ve awˬ loꞈ ve awˬ moˍ te. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ g'a ve k'oˆ ve, hpu shi g'a leh paw sha ve ceh k'oˆ ve, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ g'a k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ liˇ chi hk'e le teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui chi nyiˉ awˬ liˇ chi hk'e le teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh k'ai chehˇ sheˍ law k'o, yaꞈ nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ tcuh tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ chehˇ le, hk'aˬ hk'e te chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a yeˇ uiˍ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a ce. Yaꞈ nyi ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ teˇ g'aˇ le le ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve te g'a ve, leh yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve, leh ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tawˆ la tuˬ loˍ ve ce. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te tawˆ la tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a yeˇ uiˍ ve ce. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve chi awˬ hk'e leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Pawˇluꞈ te Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hui cawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui maˇ cawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ shehˍ sheˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ-aw laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheˍ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ a loˍ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te gaˇ ve chaw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi htaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ, gu na-e laˇ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ te taˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ, beuꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpui hpehˇ piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ g'a ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ dawˇ paw k'awꞈ dawˇ shiˍ tcuh laˇ leh, te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ maˇ yuˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ